Ar ma ntur. Iẓiḍ rufyan allig yad ur iɣiy. Yus iqenḍarn n tmara allig ikna. Iseqsa g ufessay, nnan-as afus-nnek ag illa. Is mammi wa, is mammi wa, nmun xef tmara. Aynna d ur yusin akk man tura ayd ittyakkas. Aḥḥa tamunt n uɣref ict tdus. Aḥḥa aflufl n wul imerrtn ig d-inker. Ad ikkes taɣruyt nna t-ikkatn irẓ-t. Ifesti izdin ur t-id-iṭṭfar xs taɣuyyit. Aẓeṭṭim ittezzan aḥ-nn xksat-in. Amyallay xef tutlayt d tmagit, ma ttawya ay iwsn mma yuckan. Tettuḍ aẓur-nnek tasiḍ yan yaḍn, tasiḍ s igenna tgḍ asuddur s tisnt. Maca ig riɣ ad asiɣ win tessiklemt, ma tta-t-id d uzerb s iswur iwadɣ, man tameẓla. Ur d akk azemz n twuri dɣaya, makan hata tetteksem amya, nnur zat tgmi waman ad zrin, nekk ḍart medden nnecti yafutin. Seg wis tsulm ara ɣ-tẓellgem, abɛir-nneɣ isul ad ig alɣem, nujja-ken i Rebbi ajjat-aɣ ad nedder. Bba Ḥellu d memmi nnan-awen rad nɣer, aggat-aɣ-d s iskawen is nsul. Aggat-aɣ-d s iskawen is nsul, acwar inna mi ur iɣiy uɣyul, ajjat illa bu tserdunt ili yul. Wellah mer tessin mi s rad icceḍ uɣyul, ur tettasim awd taɣrart, maca wanna iran taɣurart, d aẓar s tzegguri k tella, tekd ɣur iḍarn tekd afella, ar yalla, ar yalla, ar yalla. Mecta ay dɣ akk nalla, ur illi ma id innan ma k-yuɣen a wa, acku nga ma id nga, swaṭer ɣ meqqar ur neddir, xs ad ay yilin yiman k tfekka, han tamkrist tfukka. Aẓeṭṭim nna teskrem aḥ-nn unimra, tanbaḍt-nns ayerḍ-nnun axf tella, afgan yan ayd akk iga, ur akk nri tamẓaẓart. Ur rad nswiri s ussinf, maca ẓriɣ nniɣ fin ur k-tesga, ur ufiɣ mani as-kkiɣ i wawal. Ig nella gan uswir n myawas, rad ttuɣ asnaḥyu n tmagit, giɣ izrk igr-iyi-t giɣ akk tamimt, nnur zwi-nnaɣ mecta aya, allig walu ma id iherran ikerred, azeggal ur igi win ur giɣ bab-nns. Man tura ittra tegluḍa, nniɣ-ak ur s. Man tura ira d iẓer ɣiɣ fin willil, ma xqenna. Man tur, man tur, ar man tur.